Bones, prepeste, bienveníos a un nuevu capítulu de La Xugada de Pelayo. Entamamos. Nesta ocasión vamos falar del Andrés Club de Fútbol, equipu con sede na llocalidá d'Andrés, que foi fundáu en 1972 y que compite na Rexonal Preferente d'Asturies. Enantes d'esistir l'Andrés Club de Fútbol, hai que remontase a nos años 40, cuando na llocalidá competía de manera amateur un equipu llamáu Racing d'Andrés. Años dempués, l'Andrés Club de Fútbol, na temporada 1990-1991, consigue l'ascensu a la Rexonal Preferente d'Asturies. Esi mesmu añu desciende a la Primera Rexonal d'Asturies y na temporada 1993-1994 vuelve a subir a Rexonal Preferente d'Asturies, un ascensor. Na temporada 1996-1997 consigue el so llogru históricu, ascendiendo per primera vegada na so historia a la tercera división del fútbol español. Y ye qu'esi mesmu añu non solo llograron salvase, sinón que marcaron el meyor puestu clasificatoriu de la so historia na tercera división, undécimu puestu. El sueñu finalizó na temporada 1999-2000, cuando descienden a la Rexonal Preferente d'Asturies, llogrando na 2003-2004 nuevamente l'ascensu a la tercera división. Lo que dicimos antes, un ascensor, pa arriba, pa baxo. Dempués de volver a subir a tercera división, ¿qué pasó? Que descendieron nel mesmu añu a la Rexonal Preferente d'Asturies. Y hasta aquí un nuevu capítulu en Play Presta falando de fútbol asturianu. Vemos na próxima selmana. Ta llueu. Ai, Maripuri.